Ndiyazibulisela ninamkela emakhaya kwijelo losasazo lwe-MPK TV igama ndinguJessica Bobo ukanti la ngamanqaku ale veki sisuka kuyo singaphozisanga maseko masikawuliswa rhuqa. Indlu yenkokheli zemveli kwiphondo leMpuma Kapa ithi ixesha lolwaluko lwasebusika lusaqhuba kakuhle ngokokutsho kwale ndlu ngabakhwetha ababini abasele beswelekile ukusukela luqalile ngomhla wesi-8 kwinyanga ephelileyo ixesha lolwaluko. Nanjengoko ixesha lolwaluko lasebusika luqale ngomhla wesi-8 kweyeSilimela, indlu yenkokheli zemveli namakhoyisana eMpuma Kapa ithi kuza kuthi ga ngoku ngabakhwetha ababini kuphela base-Alfred Nzo abathe babhubha besehlathini. Apha ekufeni noko ngiqonda ngoku umkhwetha nje wasebhidlana obene nengulwa nayo nase-Alfred Nzo akukho nto yenye sikhe sayifumana kwezinye indawo. Okwangoku sisathi nje sisathe chu kakuhle zisezawuvakala ke zonke ke i-details, kodwa kwixesha elininzi iba yilaa nto yamanzi kungawaseli. Ungawasela amanzi usezawuya phaya elolukweni ufike phaya sele umzimba wakho sewomile, kodwa ke kusenziwa ke ngokuna ke i-medical investigation. Ukanti le ndlu ikwathi ivule amatyala aliqela ngakwiinceba ezithe zolusa abantwana ngokungekho mthethweni kweli phondo. Sisathethu kakuhle siyindlu yenkosi malunga nolwaluko olu leli xesha. Njengoba sisitsho sinee-cases esizivulileyo zabakhankatha okanye ingcibi ezoluse ngaphandle komthetho koo-Port St Johns, koo-Alfred Nzo nakwezinye iindawo. Ixesha lolwaluko lasebusika luza kuvalwa ngomhla wesi-3 kule nyanga. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguAsandile Njungu, eGqeberha. Wamkelwe ngezandla ezishushu ngethuba efika eNew Life kuGompo uZinzile Mhesele owongwe ngembasa yokuba litshantliziyo eliphume izandla ekukhokheleni kwezemidlalo nophuhliso lolutsha. uMhesele uhlonitshwe ngale mbasa kumsitho we-Africa Youth Leaders Awards obubanjwe eGhana. Ibingumbono omxesibe kuphumeni olusebeleni usana eNew Life kuGompo ngethuba kusamkelwa itshantliziyo elibuye nembasa eGhana. Le nzalelwane yaseqoboqobo nekwangumhlali waseNew Life iphumelele imbasa yokuba ngelona tshantliziyo liphume izandla ekukhokheleni kwezemidlalo nophuhliso lolutsha eAfrika. uMhesele uwongwe ngale mbasa kumsitho we-Africa Youth Leaders Awards. Eli tshantliziyo nelikwangusekela mongameli weSAFA eAmathole lithi eyona njongo yalo kuqhubisana nokusetyenziswa kweziyobisi kwanophuhlisa. There are still a lot that is going. Remember, le fight isaqala, sisezawuqhubekeka, asizuyeka. During the Mandela month, I will go and donate some school shoes, some sanitary towels, so that nabanye abantu bayazi nobana ngaba iyaqhuba le nto ayiphelelanga. And ukhala kwam apha ndandingazange ndizazi uba by now ndingabe ndikule ndawo ndikuyo. Ndilapha ngenxa yabantu, not ngenxa yam. Ndiba kwezi ndawo ndikuzo because of ndinominatwa ngabantu andizinominate. So ithi loo nto leyo mkhulwa wam kusesekuqaleni, kusesenyeleni, sisezawuqhuba sibheke phambili. Umhlali waseNew Life uNonzwakazi Miti uncoma indima edlalwa nguMhesele ekuhlaleni. Sithe wafika kule New Life usiphethe kakuhle, akhange sibe nanqanga kuye still today. Oko sikunye naye apha ekuhlaleni besinengxaki singingakwazi ukungcwaba apha ekuhlaleni, singangcwabi singenakwazi ukungcwaba apha ekuhlaleni, sinesidumbu esisendlini, kodwa uMngqongqo wadlala indima yakhe sakwazi ukungcwaba ngenxa kaMngqongqo, singamazi ke phofu eselibhoda ke ngoku. Omnye umhlali uMkhuseli Ngwengweyi uthi izise utshintsho oluncomekayo kule ndawo elitshantliziyo. uMngqongqo uyabathathile abantwana bethu
besele betshona kwii-drugs. Kuthe kofika yena apha ekuhlaleni wadlala indima kakhulu, wabathatha wabafaka besisithi apha xa abantwana fumaniseke into yobana ngaba abazali babo abathathi intweni kule zidibanisele nobana ngaba banxibe izihlangu zobheka esikolweni, kodwa sizawubona ngomngqongo esithi gqi ephethe ikhalibhothi enezihlangu, ebiza ikomiti yasekuhlaleni ayinike ubana ngaba yona ikomiti yasekuhlaleni mayinike abantwana abasokolayo izihlangu batsho abantwana bakwazi ubheka esikolweni. Ubulelwa Mtima uthi ebafanele ukuyifumana le mbasa uMesele. Zonke izinto azisebenzayo usebenza ngokungathi hayi nguThixo umntakabawo kuthi noba apha Ndibuye nikwamkele kwakhona mbukelo sekhaya. Abahlali basemdantsane kwiphondo leMpuma Kapa bathi ukunyuka kwexabiso lokukhwela izithuthi zikawonke-wonke eziya kuGompo kuyabathwaxa. Eli xabiso lokhwela emdantsane linyuke ngomhla wokuqala kule nyanga. Abahlali basemdantsane banyuselwe iindleko zokukhwela ukusukela ngomhla wokuqala kwekhala. Loo nto ithi umkhweli osuka kwingingqi yasemdantsane uza kurhafa phakathi kweerandi ezingama-20 ukuya kuma-22 eerandi, aze aphinde ahlawule ama-30 eerandi ukuya kwisixeko sakuGompo, imali engapha kwe-100 leerandi ukuya nokubuya. Umhlali wasemdantsane uNtsika Bhatyi uneshishini elincinci lokuthengisa ukutya uthi ukunyuswa kwexabiso lokukhwela izithuthi kumchana kakhulu kwishishini lakhe. Iyandichana logistic wise because I have to travel kakhulu more than the money I'm making. At the end of the day, I have to sell food. Imagine someone is earning 5,000 and then almost spend almost 2,000 for transport. And ke ngoku izamchana because funeke khulisa abantwana yonke laa nto. Umhlali wase-NU10 emdantsane uTamara Zenani uthi naye uyabethakala yile mali kwaye kungangcono ukuba kuphuhle unxulumano phakathi kwabakhweli nabaqhubi beeteksi ukuze kubekho ukucingelana phakathi kwabo. Oonoteksi izigqibo zabo ziba zenzela kude nabahlali, so if kungalungiseka nje kuloo ndawo because akukho link eyenza bhetere into yoba siyi-understand indlela yokhwela. So if kungabakho uthethathethwana okanye ndlela thile ezawusenza into yobana sibe nako ukunxulumana noonoteksi ngendleko, eyona cebo lababhetele. Usomlomo weqela lezithuthi iSantaco eMpuma Kapa uMxhosa Sobazile uthi ukunyuka kwexabiso lokukhwela akuxhomekekanga ekunyukeni kwexabiso lamafutha nedizili kuphela. Amaxabiso enyukile kudala njengabantu balapha eMpuma Kapa sinyamezele ukwenyuka kwezinto. Siyeva isangxo soba kuthiwa idizili iyehla. Ayodizili kuphela ebangela into yokubana senyuse amaxabiso. Zimoto zinyukile, imoto kanye ezisizithengayo, yidizili inyukile, zii-parts zinyukile, ngamatayari enyukile. Sahlala ke sinyalalisile siqonde ukubana kaloku nathi singabemi balapha siyayazi intsokolo yalapha eMpuma Kapa, kodwa zezo zinto ezibangela into yokubana masibe sinyukile ngalo mzuzu. Nangona ngomhla wokuqala kwekhala lihlehlisiwe ixabiso lamafutha nedizili, usomlomo weSantaco uthi oko akuthethi ukuba ixabiso lokukhwela izithuthi liza kwehla nalo. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguNandipha Mestile emdantsane. Iqumrhu lamagqirha imbumba yamanyange eNelson Mandela Bay ithi abemi bangaphandle abazenza amagqirha kweli barhwaphiliza abemi beli. Eli qumrhu lithi abazenzele bamagqirha babenza bona bengamagqirha esintu babotshwe ngebhanti elinye nabo. Iqumrhu lamagqirha Nelson Mandela Bay imbumba yamanyange lithi abemi bangaphandle abazenza amagqirha kweli balirhucelela udakeni igama labo bengamagqirha esintu. Usihlalo weli qumrhu Mfuneko Tshangisa Zondani uthi abantu bangaphandle ubizo lwabo bengamagqirha esintu balwenza undlela lula wokuzenzela imali. Ndinomntu apha owake wafika umuntu ongutata
afika apha ezokuthi mandisabele nantsi into wabe ekhona apha kuthi kule rank ilapha eDaku Road ndikufuphi kakhulu kuyo. Wafika esithi tata ndityelwe 80,000. Ndibuza phi, nanku umuntu oyinyangi ovela kumazwe angaphandle esithe uzawundenzela i-80,000 inyanga yesithathu le, oko ndihamba kuye ngoku uyandishawuta endaweni into yoba ayenzekanga le suitcase wayendishiyele yona kwam. Ndihambile ke njengoba ndiyimemba yombutho, ndiyimemba yeforum, ndaphatha isazisi sam ndizokuqonda ngoba kaloku ndizawuthetha inyangi nenyanga into yoba ihamba njani le nto, ithini le nto, ungowaphi wena? Ngoba kaloku sinemibutho eyaba kaloku urhulumente wathi masibe mnye, sitawugqiba uba mnye ke ngoku sibe khona isikhokelo. Ndifuna ukusabela into enjalo. Wasibaleka ke wasishiyapho, washiya ezimpepha zakhe zemoto. Utshangisa uthi ababemi bangaphandle batsiba ilitye likaphungela yaye bagxobha isintu. Apha abantu abamnyama kukho apha sikwindawo apha ecomplex yokuthengisa amayeza esintu ngobugqi bethu esizingca ngabo nobuntu bethu. Kodwa ke ngoku uyakufumaniseka into yoba akakho waseSouth Africa oyokuthengisa iyeza eNigeria njalo njalo kula mazwe onke angaphandle. Kodwa aba bantu balapha bathengisa iyeza, bathengisa intsimbi, yonke loo nto leyo. Imibhaco yethu enemagama eyenziwayo, abantu abathungayo bethu abayazi into yoba le ncebetha kufanele ima ngolu hlobo ithungwa ngabantu basemzini, yaye ngapha koko akayazi noba ime njani na. Unobhala weli qumrhu unomboniso nomjila nowaziwa njengoGogo uNkanyezi uthi aba bantu benza izinto ezingahambelaniyo nesintu ezifana nokukhupha isisu. Urhulumente kudala ezama, ndicinga uba uyazama. Kwakugcwele eGavenberg ekhuphe uphulo oluthi makuhambe kuyoxotyulwa eza poster zibekwe ngaba bantu phaya zoyikisayo. Sikhulisa abantwana, kukho iiposter ezoyikisayo ezenzisa i-abortion. UGogo uNkanyezi ubongoza urhulumente ukuba angasongi izandla isintu seli singahlonitshwa. Ndiyacela kurhulumente wethu, ndiyacela athathe inyathelo ngakumbi kubantu basemzini abathi zizinyanga. Makaphume urhulumente athathe uphulo abagxothe, engabagxothanga makuphume uphulo kuvalwe kweza ndawo. Nathi zinyanga zemveli masiphakameni sincedise urhulumente ngoba la magqirha athi ukurhwaphilizwa kwabantu ngabemi bangaphandle abazenza amagqirha kwenza abantu abakholelwa kwindlela yesintu yokunyanga babe madolwa nzima ukuthemba amagqirha. Kwiindaba ze-MPK TV ndinguzanele Bhokhwana eGqeberha. Masiye evenkileni kwakhona mbukeli, siyabuya nezemidlalo. Sibuye mbukeli kwezemidlalo. uRogers Murray waseKenya kunye noLivinia Haitope waseNamibia zintshatsheli zeNelson Mandela Bay Half Marathon. Lo mdyarho nobusengathwe iNelson Mandela Bay Legacy kunye nombutho wembaleki eMpuma Kapa uqale ze waphela kwilwandle iPollock eGqeberha ngomgqibelo weveki ephelileyo. Isimo sezulu besisihle eGqeberha ngethuba iimbaleki ezisuka kwindawo ngeendawo kuquka nakunye namanye amazwe zibaleka umdyarho weNelson Mandela Bay Half Marathon oqale kwilwandle iPollock eGqeberha ze waphela kwalapho. Imbaleki yaseKenya uRogers Murray nguye ogqibe kuqala umdyarho womgama ongange-21.1 km kwicala lamadoda. UMurray ugqibe lo mdyarho ngeyure enomzuzu kunye nemizuzwana engama-51. Kwicala labasetyhini uLivinia Haitope waseNamibia ugqibe lo mdyarho ngeyure ezinemizuzu 14 nemizuzwana 12. Ezi ntshatsheli ziphefumle zenjenje emva kwalo mdyarho. I'm feeling happy for winning this race, and it is my second time to come here for competition, and I'm happy. I'm happy for winning today. Last year I was number 3. I enjoy for the first 10K. It was so faster. Yeah. But from 12K to
finishing it is it's too hard for me. I struggle a lot. Yeah. I just want to thank NetBank for registering me, and I want to thank Navashab for paying my ticket, accommodation, and I want to thank my coach and my training partners, and I'm happy with my time and the position. Even I did not rest. Yeah, I'm happy. Iimbaleki eziphuma KwaZulu-Natal ezingene kwindawo yesibini neyesithathu zithi intsebenziswano izincedile. First and foremost, I would like to thank God for today's win, and I would also like to thank my family, my friends, my teammates for all the support. I would also like to thank my coach. Going back to your question, the preparation was great. I came here prepared and I was confident. I'm not surprised about the performance. Because the preparation was good. Yeah, I'm super happy to be honest, because hey, le race it was my dream kwakudala since ngiselapha uba if ngangena kwi-podium, so ndingathi amaphupho wami afezekile namhlanje, and also ndakwazi nobaleka iphiphi, so I'm super happy kakhulu but andiyazi noba ndingazichaza njani indlela endivuya ngayo. Ilungu lekomiti lezemidlalo eNelson Mandela Bay lithi ukusingatha lo mdyarho yinto abayivuyelayo bengumasipala. It's our 12th edition. We are excited as a city that we are participating or in partnership with such strategic events for the city. Also, for us as a city to be doing giving back to the community. This is one of the races where we give back through job opportunities for young people. If you look around, there's a lot of young people who are employed here today. Securities, it's local residents from the Nelson Mandela Bay. Umlawuli walo mdyarho uMichael Bambani uthi liyakhuthaza izinga labantu bathatha inxaxheba kule midyarho. Magic, that's all I can say. Magic. Everything went according to plan. The weather was super perfect. Good time from the males. It was won by Murray from Kenya. And we saw the KwaZulu-Natal, Ungonde and Chwengano finished second and third. Super perfect. Meli, top 10 again. I think it's the 8th or 9th time he's been in the top 10 on this race. So we are actually very, very, very happy. An incident-free race. Maximum 3,000 runners in this area, excluding the spectators and the managers and the doctors, the physios. Yeah, what can we say? We can only thank our sponsors, Nelson Mandela Bay Municipality. We really don't know what we can do without the city as partnership, Nike and Coca-Cola, Escape Motors. Yeah, we're happy. We've actually pulled it through. Incident-free, that's all that counts. Look, it's standard procedure for SA Championships or any mega event in this country that we actually practice the fair play in sport. That's all that counts for us. The runners must come in and they must come in and run clean. Iimbaleki eziphume phambili zifumene iimbali zegolide kunye nama-40,000 eerandi. Kwiindaba ze-MPK TV ndinguLinge Gcwabe eGqeberha. Mbukeli bekangako besikuphathele kona kwezi indaba kwelamicala ndinguJessica Bhobo negqiza le-MPK TV ndibamba ngazo zozibini.